Тӗрлӗ сӑлтава пула сусӑрланнӑ ҫынсем хӑйне евӗр ҫул ҫӳреве тухнӑ. Паян вӗсем Чӑваш Ене килсе ҫитрӗҫ. Мероприятин тӗп тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшаккисене туллин пурӑнма майсем туса парасси. Вӑрҫӑ хирӗнче сусӑрланнӑ, ачаран сывлӑхӗ хавшанӑ 50 ҫынна Раҫҫей тӑрӑх кӳмесемпе ҫул ҫӳреве тухнӑскерсене Шупашкарта паян ирпе-ирех кӗтсе илчӗҫ. Тӗп хуламӑрӑн урамӗ тӑрӑх пырса вӗсем Ҫӗнтерӳ паркнелле ҫул хыврӗҫ. Кунта Сталинград патӗнчи ҫапӑҫусенче 70 ҫул каялла тунӑ Ҫӗнтерӗве халалласа митинг йӗркелерӗҫ, сӳнми ҫулӑм умӗнче чечексем хучӗҫ. Митинг хыҫҫӑн Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗ умӗнче инвалидсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Кам шахматла, кам теннисла вылярӗ, кам штанга ҫӗклерӗ. Килнӗ хӑнасене пурне те парнесем парса чысларӗҫ. Ҫакнашкал марафона Раҫҫейре кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Сусӑр ҫынсем Мускавран тухса хуласем тӑрӑх курса ҫӳреҫҫӗ. Марафона тухакансем Шупашкарта пӗрремӗш хут. Кунта курмалли, пӗлмелли вӗсемшӗн чылай. Социаллӑ хӳтӗлекен министерство пирӗнпе ӗҫлет. Колясничксене те, ахаль инвалидсене те, ветерансене те пирӗн кунта пӑхаҫҫӗ. Вӗсем халӗ Атӑл хулисем тӑрӑх кайнӑ чухне экспертиза туса пыраҫҫӗ, анализсем тӑваҫҫӗ. Мӗнле условисем инвалидсен, мӗнле хутшӑнни, мӗнле ҫыхӑну тытаҫ министерствӑпа ҫав инвалидсем хушшинче. Хам енчен каласшӑн, вӑл ҫыхӑнусем пирӗн пур. Сурансене тӳрлетме те госпиталь пур пирӗн лайӑх, социаллӑ хӳтӗлев енчен те пире пӑхса тӑраҫҫӗ. Марафон йӗркелӳҫи Валей Сайфуллин палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ене вӗсем Чулхуларан килсе ҫитнӗ. Пӗтӗмпе вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн 13 субъектне ҫитсе курма палӑртнӑ. Ҫул ҫӳревӗн юлашки тапхӑрӗ Волгоград тӑрӑхӗнче иртӗ. Марафона Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ертсе пыракан Ҫӗнтерӳ комитечӗ йӗркеленӗ мероприяти йышне кӗртнӗрен ҫул ҫӳреве тухнӑ инвалидсене патшалӑх укҫа-тенкӗпе ларса ҫӳреме ятарлӑ автобуссемпе тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.